Sur d'autres planètes, j'ai vu des microbes plus évolués que toi. On chantera ta mort jusqu'à la fin des temps, puisque c'est moi qui vais te tuer. Il est possible que tu survives, mais c'est très improbable. Je serai la dernière chose que tu verras. Quelle chance! Fais un vœu, on verra qui les étoiles écoutent. Je ne comprenais pas le mot faiblard, et puis je t'ai rencontré. J'errais jadis parmi les étoiles. À présent, je suis coincé ici, avec toi. Tu veux devenir humaine? Oh, pourquoi tant d'efforts pour devenir médiocre? Quand tu n'es pas là, une étrange émotion m'envahit. La joie. Viens dormir sous mes étoiles, afin que leur lumière t'y berce. Azir. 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 Lumière! Ton immortalité n'est qu'un grain de sable dans l'immense désert du temps. Choisis une dimension, Bard. Tu ne fais que les plonger dans la confusion. Dis-moi, Bard, tu as minci, non? Vas-y, shérif, fais-moi peur. Runeterra, c'est bien ça. Toi et Léona incarnez la même lumière. Targon et ses redondances. Le rôle de la lune est d'envier les étoiles. Un dragon bas de gamme. Tu n'es qu'un lézard prétentieux. Un dragon qui a besoin d'ailes pour voler. Débutant. Joli costume, mais ça ne suffira pas. Sérieusement, Rigel, n'as-tu pas honte de toi? Tu ferais un dragon intéressant. Si Dunkey est le pinacle de ce sport primitif, alors je suis la reine de l'espace. Briser le temps, ce n'est pas très bon pour l'écosystème, tu sais. Je suis censé avoir peur. Ridicule. L'idéalisme, ringardissime. De la rage. Comme c'est mignon. La poudre de fusil contre la poussière d'étoiles. Quelle blague. Ah, les humains. Toujours à la recherche de leur prochain cataclysme. L'humanité, experte en survie dans les apocalypses qu'elle crée elle-même. Les humains se situent entre la faune et la flore. Tu crois servir l'éternité, mais le temps t'accule. Tu ne comprends rien à ton Dieu, Ilaoi. Imagine ce que tu pourrais faire avec une toile plus vaste. On fait des folies parce que la vie est courte, hein? Pourquoi pas? Ma chère, je ne crains pas les coups de soleil. Toi et Diana incarnez la même lumière. Targon et ses redondances. Ironiquement, tu n'es pas très brillante, ma petite. Toi, tu n'as rien dans le caillou. C'est flagrant. Tu espères me tuer, habillé comme ça. Nasus le transfiguré. Tant d'efforts pour devenir un toutou. Retourne donc dans ta niche. Pourquoi cette air de chien battu? On t'a volé ta baballe? Ton destin a été scellé quand tu as pris la lance de Targon. Souffres-tu de ta monotonie? Parce que moi, oui. Ces histoires d'ascension sont trop mignonnes. Comme des chatons qui apprennent à marcher. Ah, Rise. Je vois que tu as apporté de quoi prendre des notes. La vraie magie réside au-delà des mots. L'écrire, c'est l'estropier. Des tatouages magiques? Tu les as eus où? Dans une prison magique? Presque intéressant. Presque. La loyauté d'un dragon n'a pas de prix. Ne la gaspille pas pour n'importe qui. Je serai généreux. Tu as quelques flamèches décentes. Si tu es un dragon, je suis un sandwich végétarien. Brille, brille, Masoraka. Te demandes-tu ce que tu fais là? Ta conversation est aussi intéressante que celle d'un anneau d'astéroïdes. Les manifestations de Targon, des étincelles qui se prennent pour la foudre. Je cautériserai Targon avec le feu des étoiles. Tu es une manifestation? Oh, je sais, celle de la ringardise. Les galaxies existent parce que je le veux bien, mais... oui, ton épée m'impressionne. Vis ta vie, ça ne durera pas. Tu veux donner un coup de poing à un dragon stellaire? Bonne chance. Les mots m'ensient. Les mots me manquent pour exprimer mon mépris. Je compatis à tes souffrances. Mais tu es quelque peu... gluant. Tu plies le temps comme les enfants font des origamis. Mignon, mais banal.